Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit, amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, hari ini kita akan mereaksi satu video yang saya rasa ini bisa dibilang memberi angin segar ya, menjadi suatu pengobat luka kali ya guys ya. Tapi saya nggak tahu keabsahannya seperti apa. Judul videonya adalah keputusan akhirnya FAM menang, FIFA mohon maaf dan tarik kembali denda dan penggantungan 7 warisan. Ini dari channelnya Liga Kita Top One Football Series. Seperti apa videonya, kita langsung simak sama-sama aja guys. Apa kaitan seorang pemain Ekuador bernama Byron Castillo dengan nasib 7 pemain warisan Malaysia? Oke, bentar. Dan kenapa keputusan dalam kes beliau boleh jadi kunci untuk Malaysia menang rayuan terhadap FIFA? Ini bukan sekadar isu dokumen. Ini soal kedaulatan, keadilan, Betul. dan hak untuk mempertahankan warna jersey negara. Mari kita bongkar semuanya. Byron Castillo pernah saya tengah-tengah ribut kecaman antara bangsa. Pernah saya kita menggunakan bahas pemain di tidak video saya layak sebelumnya guys ya. dalam skuad kebangsaan telah mencetuskan gelombang reaksi dari pelbagai sudut baik dari media luar, peminat bola sepak serantau, dan pemerhati undang-undang sukan. Namun, sebelum kita tunduk kepada tekanan emosi dan persepsi liar, penting untuk kita kembali kepada asas fakta dan undang-undang. Isu ini bukan sekadar tentang bola sepak. Ia menyentuh soal kedaulatan, pengiktirafan negara, dan tafsiran undang-undang antarabangsa. Dan untuk memahami kedudukan Malaysia dengan lebih adil, kita perlu melihat satu kes rujukan yang pernah menggoncang dunia bola sepak, kes Byron Castillo dari Ekuador. Ya. Sebelum kita masuk ke pembahasan, mari kita fahami dahulu maksud presiden. Apa itu presiden? Preseden ialah keputusan atau tindakan undang-undang yang telah dibuat dalam kes terdahulu dan dijadikan rujukan dalam kes-kes yang serupa pada masa akan datang. Ya. Dalam sistem perundangan, presiden berfungsi sebagai panduan atau asas untuk menentukan keputusan, terutamanya apabila isu yang dibangkitkan mempunyai persamaan fakta atau prinsip dengan kes yang telah diputuskan sebelum ini. Ya. Ia memberikan konsistensi dan keadilan dalam proses kehakiman, kerana mahkamah lazimnya akan merujuk kepada preseden yang relevan untuk memastikan keputusan yang dibuat tidak bercanggah dengan prinsip undang-undang yang telah ditetapkan. Ya, ini sudah saya bahas ya di video sebelumnya dan berarti ada 2 presiden di sini. Presiden dari Byron Castillo ini dan juga presiden dari Timor Leste. Kemungkinan menang itu ada kalau kita melihat dari case-nya Byron Castillo ini. Kalau kemungkinan kalahnya juga mungkin bisa lihat dari Timor Leste ya, hukuman apa yang dia dapat gitu guys. Oke, kita lanjut lagi. Byron Castillo ialah pemain Ekuador yang pernah dituduh lahir di Kolombia. Tuduhan itu datang dari 2 buah negara pencinta bola sepak, Chile dan Peru, membuat aduan rasmi kepada FIFA. Mereka mendakwa Ekuador tidak layak ke Piala Dunia 2022 kerana menggunakan pemain yang dokumennya diragui. FIFA pun siasat dan memang ada percanggahan dalam sijil lahir Byron. Namun apabila kes ini dibawa ke KAS, Court of Arbitration for Sport, keputusan yang keluar menjadi titik perubahan besar dalam Undang-Undang Sukan Antarabangsa. CAS mengesahkan bahawa walaupun ada kesilapan dalam dokumen asal, kerajaan Ekuador telah secara rasmi mengiktiraf Byron sebagai warga negara sah. Dia memiliki pasport Ekuador yang sah dan telah melalui proses pengiktirafan rasmi. Panel KS membuat keputusan yang menjadi preseden penting. Selagi kerajaan Ekuador mengiktiraf dia sebagai warga negara, maka dia layak mewakili Ekuador. FIFA tidak berhak mempertikaikan keputusan kerajaan itu. Keputusan itu menyelamatkan Ekuador daripada disingkirkan. Byron Castillo kekal sah sebagai pemain kebangsaan. Dan Ekuador terus mara ke Piala Dunia. Ini bukan sekadar kemenangan teknikal. Ia adalah pengiktirafan bahawa kedaulatan negara dalam menentukan kewarganegaraan tidak boleh diganggu oleh mana-mana badan sukan, termasuk FIFA. Oke. Kini, Malaysia berdepan situasi yang hampir serupa. 7 pemain warisan negara, iaitu Gabriel Felipe Arrocha, Facundo Garces, Rodrigo Holgado, Imanol Machuca, João Figueiredo,
John Irazabal dan Hector Hevel, telah digantung oleh FIFA selama 12 bulan. Tuduhan yang dikenakan ialah pemalsuan dokumen warisan, khususnya berkaitan sijil lahir nenek moyang yang digunakan untuk menyokong pendaftaran awal mereka sebagai pemain warisan. Namun, perlu difahami bahawa isu ini bukan tentang kewarganegaraan mereka sekarang. Semua 7 pemain telah menerima pengiktirafan rasmi daripada kerajaan Malaysia. Mereka memiliki MyCard dan pasport Malaysia yang sah. Mereka bukan pemegang dokumen sementara atau visa khas. Mereka adalah warga negara Malaysia yang sah di sisi undang-undang negara. Jadi, apa sebenarnya yang dipersoalkan oleh FIFA? FIFA mendakwa bahawa dokumen asal yang digunakan semasa proses awal pendaftaran warisan, seperti sijil lahir nenek moyang, tidak sahih atau telah diubah. Ini membawa kepada tuduhan falsification of documents. Namun, FM menegaskan bahawa tuduhan tersebut tidak disertakan dengan bukti kukuh. Malah, proses pengiktirafan warisan telah melalui saluran rasmi kerajaan seperti Jabatan Pendaftaran Negara, JPN, Kementerian Dalam Negeri, KDN, dan Jabatan Imigresen. Jika kita rujuk semula kepada kes Byron Castillo, hujah Malaysia menjadi semakin kukuh. CIS telah menetapkan prinsip bahawa selagi kerajaan sesebuah negara mengiktiraf seseorang sebagai warga negara dan individu itu memegang dokumen rasmi yang sah, IC atau pasport, maka FIFA tidak boleh mempertikaikan kelayakan pemain tersebut untuk mewakili negaranya. Ini bermakna, walaupun FIFA boleh mempersoalkan proses awal pendaftaran, mereka tidak boleh menafikan hak seseorang yang telah diiktiraf secara rasmi oleh kerajaan berdaulat. Dalam konteks Malaysia, semua 7 pemain telah melalui proses pengiktirafan yang sah. Mereka bukan sahaja warga negara, malah telah berkhidmat untuk negara dalam perlawanan rasmi. Peraturan FIFA sendiri, khususnya artikel 5 dan 7, menyatakan bahawa kelayakan pemain untuk mewakili sesebuah negara bergantung kepada status kewarganegaraan yang sah. Dan dalam kes ini, Malaysia telah memenuhi semua syarat tersebut. FAM kini sedang dalam proses mengemukakan rayuan kepada FIFA dan CAS. Berdasarkan presiden kes Byron Castillo, Malaysia mempunyai peluang besar untuk menang. Hujah yang boleh dikemukakan termasuk, pertama, semua 7 pemain telah disahkan sebagai warga negara Malaysia oleh agensi rasmi kerajaan. Kedua, proses naturalisasi dan pengiktirafan warisan telah selesai secara sah. Ketiga, FIFA tidak mempunyai kuasa untuk membatalkan kewarganegaraan yang dikeluarkan oleh kerajaan Malaysia. Jika CAS menilai rayuan Malaysia berdasarkan prinsip yang sama seperti dalam kes Ecuador, maka hukuman gantung dan denda yang dikenakan boleh digugurkan. Ini bukan sahaja akan membersihkan nama pemain-pemain terbabit, tetapi juga memulihkan imej bola sepak Malaysia di mata dunia. Malaysia bukan negara yang cuba menipu. Kita tidak pernah menggunakan dokumen palsu untuk memperdaya badan sukan antarabangsa. Apa yang berlaku sekarang ialah perbezaan tafsiran antara undang-undang FIFA dan undang-undang kewarganegaraan Malaysia. Bentar guys. Saya jadi bingung guys ya. Kita tahu sendiri kan kemarin di FIFA itu ada perbedaan ya, dokumen yang diberikan oleh FAM dengan dokumen asli yang didapatkan oleh FIFA. Dari lahir dan tempat lahir dari datuk atau nenek dari pemain itu. Tapi di sini dijelaskan bukan itu masalahnya guys, saya nggak tahu nih. Dan dalam dunia yang menghormati kedaulatan, keputusan kerajaan sepatutnya menjadi kata putus. Semua pemain naturalisasi dan warisan kita telah melalui proses rasmi. Mereka adalah rakyat Malaysia yang sah. Isu dokumen warisan yang dipersoalkan kini sedang diperbetulkan melalui saluran undang-undang yang betul. Naturalisasi bukan penipuan. Ia pengiktirafan undang-undang. Bila kerajaan sahkan, tiada siapa pun waima termasuk FIFA tidak boleh nafikan kedaulatan itu. Harimau Malaya tidak kalah di padang. Kita sedang berjuang di mahkamah antarabangsa, bukan untuk menang semata, tetapi untuk mempertahankan maruah negara. Dan dalam perjuangan ini, kita perlukan sokongan semua penyokong, media dan rakyat Malaysia. Kerana bola sepak bukan sekadar sukan. Ia cerminan semangat dan kedaulatan kita. Jika korang yakin Malaysia akan menang kes ini, jangan lupa untuk share video ini kepada orang yang menjadi pengkhianat dan pembenci revolusi Harimau Malaya. Konfirm merah pada muka mereka.
Akhir kata, jatuh, bangun, selamanya Harimau Malaya. Oke guys, ternyata video ini bukan tentang putusan akhir FIFA ya. Saya kira sudah ada putusan akhir dari FIFA bahwa memang FIM udah menang gitu kan. Bukan guys. Jadi video ini tentang adanya kemungkinan itu FIM untuk bisa menang dalam case ini gitu guys. Tapi ada beberapa hal ya yang agak bertentangan atau mungkin menimbulkan beberapa pertanyaan penting gitu. Apakah kita harus mengabaikan peraturan dari FIFA berarti guys ya? Tak peduli dia bermain dengan timnas senior, tak peduli dia bukan tinggal selama 5 tahun di negara baru yang tersebut, tak peduli dia memiliki keturunan atau tidak dari atuk dan ibu. Yang penting selama dia menjadi warga negara Malaysia dalam hal ini gitu, selama dia memenuhi syarat-syarat menjadi warga negara Malaysia dan sudah memiliki paspor segala macam, maka FIFA harus mengikuti hukum yang ada di negara itu. Nah itu saya nggak tahu guys. Jadi yang harus kita mengikuti ini, apakah FIFA-nya yang mengikuti hukum dari si negara itu, apakah si negara itu yang mengikuti FIFA? Kan ini terjadi bentrokan gitu guys, terjadi clash gitu. Kalau seperti itu mungkin kalau seperti itu berarti bisa jadi juga atuk dan neneknya itu berarti memang lahir di Argentina kah, di Brasil kah, di Spanyol kah, itu nggak penting. Karena yang penting adalah mereka sudah diiktiraf dan mereka sudah memenuhi syarat atau mereka sudah sah menjadi warga negara Malaysia. Itu yang penting gitu kan, dan FIFA harus menghargai itu, FIFA harus menghormati itu gitu. Nah itu memang tidak bisa diintervensi ya, itu hak sebuah negara untuk menjadikan siapapun warga negaranya. Tapi yang saya ketahui di sini juga kan menjadi warga negara Malaysia itu yang saya tahu guys ya, itu sangat sulit ya, sangat susah. Tapi harusnya ada penghususan lah gitu untuk jalur-jalur prestasi seperti ini ya. Jadi untuk mengangkat marwah negara dan segala macam harusnya itu sih dikecualikan gitu. Boleh aja dipercepat gitu kan. Dan kita juga sebenarnya nggak tahu secara terperinci ya masalah dari Byron Castillo ini ya. Yang pasti pada saat itu Byron Castillo di CAS itu menang perkara dia bersama Ekuador, dan Ekuador tetap bermain di Piala Dunia pada saat itu. Tapi paling tidak ini memberikan sedikit harapan ya kepada khalayak ramai di Malaysia tentang apa yang harus disikapi dari kasus ini gitu, bahwa memang ada sececah cahaya, mesti ada harapan gitu. Karena saya lihat juga banyak yang pesimis guys ya tentang hal ini dan sedikit yang optimis bahwa Malaysia akan memenangkan case ini gitu. Dan saya juga tahu sebenarnya pengajuan kewarganegaraan ini kepada FIFA itu sudah jauh-jauh hari dilakukan oleh Malaysia ya, dari case-nya Nacho Insa gitu dan Kiko Insa. Itu juga dari Amerika Latin kan dia, dan itu nggak ada masalah. Cuman timbul lagi pertanyaan, apakah masalah itu timbul karena adanya report gitu. Nah, ketika mungkin Nacho Insa dan Kiko Insa pada saat itu bermain dengan sebuah negara, lalu negara itu keberatan, lalu diadakan investigasi, apakah ada timbul masalah itu, saya nggak tahu. Tapi ini juga bisa jadi presiden juga kan, bisa jadi presiden juga, bahwa kok ini bisa diluluskan, yang sekarang nggak bisa diluluskan gitu. Why? Gitu kan. Nah itu, jadi ada dua kemungkinan. Yang pertama, oke, kalau ikut dari kasusnya Nacho Insa dan Kiko Insa, berarti ketujuh pemain ini juga harusnya bisa main dan FAM akan dikembalikan ininya bisa kembali bermain lagi. Atau kemungkinan yang kedua, ternyata memang ketika dicek Nacho Insa dan Kiko Insa ini juga ternyata salah gitu. Sehingga kewarganegaraan Nacho Insa, bukan kewarganegaraannya ya, keikutsertaan dia untuk yang dulu-dulu mungkin menjadi tidak sah gitu, kewarganegaraan beliau gitu ya. Mungkin sekarang sih udah sah, kayaknya udah 5 tahun lebih ya mungkin guys ya. Nah bisa seperti itulah. Sebenarnya agak rumit guys, agak rumit lah ya case Malaysia ini kalau kita melihat dari apa yang beredar di internet dan media sosial ya. Ada ya ini tentang Kementerian Dalam Negeri mereka, tentang jabatan atau kantor registrasi nasional mereka, tentang siapa yang harus bertanggung jawab. Karena agak ribetnya gini guys, di Malaysia itu sekarang ini baru revolusinya beda gitu, kayak federasi FIM itu berpisah dengan nasional tim nasional itu mereka berpisah dengan federasi. Misalkan kalau di Indonesia itu PSSI, ini ada tim nasional. PSSI tidak memegang tim nasional, tidak mengurus tim nasional. Apa-apa berkaitan tentang tim nasional senior terutama, itu PSSI berlepas diri. Itu Malaysia kayak gitu. FIM berlepas diri, tidak mengurus soal warisan ini, tidak mengurus soal keberangkatan mereka ke negara lain untuk bertanding, segala macam logistik dan segala macamnya itu FIM
tidak ikut andil. Itu selama kurang lebih selama setahun ini ya, kurang lebih apa setahun lah, berlangsung setahun lah ada penswastaan dari Harimau Malaya ini guys. Dan setelah kejadian ini akhirnya jadi ribet lagi karena siapa yang harus bertanggung jawab gitu. FAM itu kan hubungannya sama FIFA, sedangkan national team ini dia berdiri sendiri gitu guys. Nah yang dia kena hukum tetap FAM itu FAM. Nah ini jadi agak sulit gitu guys, siapa yang harus bertanggung jawab gitu. Terlebih sekarang FAM gak ada ketuanya gitu. Wah, campur aduk lah ya. Jadi memang saya cukup simpati juga, cukup empati juga pada apa yang berlaku sekarang, terutama untuk pecinta sepak bola Harimau Malaya. Mereka yang jadi korbannya akhirnya, mereka yang paling dirugikan ya dalam hal ini gitu guys. Tapi ya kita tunggu aja, mungkin besok ya kalau nggak salah ya 15 atau mungkin beberapa kabar menyebutkan bahwa sampai Maret 2026 gitu kan. Itu kalau memang mau diproses ke CAS ya. Ya itu berarti Malaysia masih terus bertanding di Piala Asia, masih akan terus melakoni laga melawan Vietnam sampai putusan CAS ditentukan, dihasilkan. Mereka masih ada kemungkinan untuk terus maju di Piala Asia ini gitu guys, di kualifikasi Piala Asia ini gitu guys. Namun tanpa ketujuh pemain ini karena masih statusnya masih digantung lah ya, masih diskors selama 12 bulan. Oke, sekian dulu mungkin guys untuk video kali ini. Mohon maaf jika ada salah kata dan salah data yang saya sampaikan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.